Počelo i godine pada. Napadalo je dobro. Ne mi nekada Nikad. ne, hoće tamo da sekund za kon. Ajde, za kon. Eto ga. Evo je žuti mraj. Je žuti mravima, evo. A pred ovim žutim mravima ćemo i kafu skinuti, barem ja osobno. Skin. Barem ja osobno. Dobro, Nećemo ga moći. Bolje da stavimo Možda ovdje. sa ove južne strane. Evo je. Bravo. Ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Svetoga. Bože, kratkom molitvom ti preporučujem ove junake koji su poginuli na Kupreškom polju, kako ovdje, tako i na cijelom Kupreškom polju. I zahvalimo mu na ovaj današnji susret. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođe kraljevstvo tvoje, bude volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Sina i Duha Svetoga. Neka mi je lako Opa. Majko, puta. ima. Put, čujemo se. Put polako.